Зараз буде справжня бесіда закарпатською, тому можна навіть взагалі не напрягатися. Ну што ж, пане, кажу вам, не ганьбіться, бо туй ушыткі свої. Добре. А ваші оплески. Доброго здоровля всім. Туй вшыткого было дуже много файного оповідано, доста серйозні были темы і дуже такі важливі темы, конечно. Но я бы хотів вас настроїти мало май на такый фіґлярськый лад, абы сьте ся мало розслабили та й так, но, послухали такоє штось май веселоє, май такоє по-нашому. Епноє. Пропоную вам послухати, так, абы сьме нигде не забыли, чиї мы діти. Мы діти нашого краю. Мы всі туй живеме, туй сьме ся родили, туй ладиме й умерти. Як ішов я з Дебрецена додому, зайшла мені чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура, додому, не заважай, не заважай по дорозі никому. Іди, іди, чорна кура, додому, не заважай, не заважай по дорозі никому. Як ішов я з Дебрецена до Хусту, знайшов я си вишивану хустку. Ой, ци мила, ци не мила ї шила, лем бы она, лем бы она вишиваною была. Ой, ци мила, ци не мила ї шила, лем бы она, лем бы она вишиваною была. Як ішов я з Дебрецена додому, не розкажу я про тото никому. Так ня мила притискала до себе, ци любиш ня, ци не любиш, бо я млію без тебе. Так ня мила притискала до себе, ци любиш ня, ци не любиш, бо я млію без тебе. Вот такі ті сюстры пісню ще мало більш-менш чули, так, бо се така май відома. А іщи што тепер будете сю співати лише у нас на Севлющині, бо я в даный момент представляю Севлющину, наш край. Як вы знаєте, май теплый край у нашій области, в нашому реґіоні. І, в общем-то, у нас як сяк співають таку фіґлярську про непрості відносины між чоловіком тай жонов. Мила моя, яка ты, гурт ти носиш кабаты. Мила моя, яка ты, гурт ти носиш кабаты. Кибым я тя любовав, кибым я тя любовав, кибым я тя любовав, довші бым ти куповав. Кибым я тя любовав, кибым я тя любовав, кибым я тя любовав, довші бым ти куповав. Мила моя, не мудруй, кидь ня любиш, та любуй. Мила моя, не мудруй, кидь ня любиш, та любуй. Кидь я стану мудровать, кидь я стану мудровать, кидь я стану мудровать, будеш, мила, бановать. Курю піпу тай доган, сиджу в корчмі яко пан. Курю піпу тай доган, сиджу в корчмі яко пан. Парує ми сидіти, парує ми сидіти, парує ми сидіти туй між жона тай діти. Парує ми сидіти, парує ми сидіти, парує ми сидіти. Туй ми жона тай діти. Мила моя, яка ты, курти носиш кабаты. Мила моя, яка ты, курти носиш кабаты. Кибым я тя любовав, кибым я тя любовав, кибым я тя любовав, душі бым ти куповав. Дякую, файно.